Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Longle phelang pen chenglok koila sangti along chek inghin keroi atum an sitame rong asar atum aphan pachinine putangte khangthipji pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen sodak pen pachinipon. Tekok tiki keso kachelong Debak Teron ningkan 20 chokdet aphi sitame majok ta kerap kepajir dam abang avelang. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Rongkhang constituency angkang along tour program kedeng. Solar project kaselamji pu longle keparlo ponvek angkang ahokpet kechiniji aphan Karbi Anglong Land Protection Committee lapen ke gaonbura lapen ke longle ahemphu atum pen Karbi Anglong District DC aphan pinpur alo kepajir dam. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Chiti niphai 24 arni Karbi Anglong Rong Asar atum pen pherangke amei kanipon. Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi chingki chingvai damlo lapen ke Karbi Anglong alongle along kecherekom dunji aphan ke rong asar atum henlo pusi pachiniponlo. Lasi Karbi Anglong alongle phelang pen chenglok sangti arlong koila chek inghin Karbi Anglong pen ponji puvoiphit sitame rong asar atum aphan pachinivek nangji. Athe longle phelang along abang ke rong asar atum ta kachinidun akenangsot. Lasi non kevangji achiklo Phre niphai 1 arni pen ke rong arlo pen ajat ason amung le ponji puvoiphit sitame rong asar atum aphan pachinivek nangji. Jongsi rong asar atum aphan pachininedet le putangte rong asar atum pen lahai ason amung keponji aphan ke tengthipji mate khangthipji pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Harsing Ronghang pen sodak pen pachinipon. Je kedamtang ahut nelitum aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan akehai Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng nelitum pindak chingvaiponlo. Labangso chingvaipon abang lahelo je Karbi Anglong along nelitum non rong asar do-an, lasi alangli nangpinkhat ke lapu helo je longle phelang chelang nangpo. Lasi pini nelitum labangso amei along cheraiponlo je longle phelang amalik ke nangtum rong asarlo. Lasi nelitum abang ke pini cheparaipondetlo je longle phelang ke bang aso aphan jate non tribal aphan jorthap longlelo. Jorji pulo tangte nelitum aphan arjuje jate pen ke jorthap longlelo, longle kejor pini puta. Lapente jitu Karbi Anglong along kedo non ke alangli si nangpulo chelangdun nangpo pulo tangte nelitum chelangdunpo je ke-ongdung ahormu ke Karbi Anglong pen kanohok dopiklo dak. Arlong le punon sangti ta lukson piklo, kagos avepin pin si kesan, lapente koila chek inghin anta dak pen kalukson thipiklo. Lasi nelitum aphan sar nangpulo, Tuliram Ronghang sar nangpulo, nangtum chelangdun nangpo pulo, labangso aputhak ke nelitum lasi nangkevang ilang ke lahai pasan tap longlelo. Athe nelitum rong rong pusi lahai ta kene keplang ahormu pina. Rong rup pusi nangplang lahai chek inghin lapu. Atovar nelitum atovar alongsi damji, lasi nelitum aphan nang-arjupon pipin pin lason klemlo, lasi non abang ke nelitum ke non tarik 1 pen abang ke last lo je, laso tarik 1 pen lo tangte nelitum action enpo alanglitum aphan. Komat ma kesan tap, jitu kagos avepin atum aphan nelitum depponpo. Si depponpo, ingsaiponpo alanglitum aphan. Kisuman ke dak Diphu town pen chenglok do, 40 pis ta aji pading longle pu si pulo, nelitum abang ke ningkan 1 pen bhere kepi longle. Pichit pusi jongsi alangtum income source avedetlo jatlo hala longle malik atum sa ningkan 1 pen bhere pi longle, non ke kisuman adim ke ningkan 50, ningkan 100 an ta kepi do. Nelitum theklonglo, non Diphu town le punon Manja along ata non bang aso nangdothiplo. Laso aputhak si nelitum abang ke pini sodak pen pulo je madu a-Karbi hita je la list kepi puta ningkan 1 ke-ong nailo, ningkan 1 pen bhere pi longlelo pusi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke pachiniponlo. La KRA, KARA songni dokok, thakthak arong asarlo seta la songni dokok, songni dokok aputhak isivet do nangji. Isivet do nangji mate pupu ta asong ke seng tangdetlo apot. Tangte la TBDC nangkeplengji pu aputhak lake mo ning isi do nangji. Lasi laso a nanglitum bang koi mate bang 15 seta, laso cheseng ra la nat nat kachingri dora lasi TBDC nangkele apor ahut abang ke chili le pin pen laso chingripet pen TVDC chepapass long nangji pu alamthe alangli nangjongdunlo, lapen ke nangjongdunlo pusi alangli nangthanlo, lapen isi alam abang ke laso TVDC aputhak ilitum Karbi pen chenglok, nelitum Karbi Anglong rong asar amei atum abang ke khei nerkep, jati nerkep pensi nelitum ke la inglong aso an ke sengrappet. Jo laso kesengrappet along te halaso survey atum abang Karbi pen habang akhei pen pu pangbu iso pusi arjulong, atumi alanglitum chingki chethan tekanglo si pu. Si laso aputhak abang ke ahoklo, khei nerkep aphan ta akhei akhei along pu padovetvetji aphan abangsi la survey atum ta choningrilo, lapen ahoklo re-survey thu nangji pusi alanglitum atumi ta jong tekanglo si pu. Lasi laso re-survey abang ke ahoklo klemsi la khei khei aphan bivet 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 lasi isi a-TVDC pu bivetvet nangpo. Lapu kali pulo tangte pudamlonang, Karbi si dak ke majority po, Karbi ong munak po, mo halatum ke chairman ni masi ni longledetpo. Lake ke charbu alam vangjuji, si charbu avepin pen pulo tangte kethe keding atum an seta la nangkeklempi peklar bor nangklempi ra khei khei pu pachedovetvetlo tangte ilitum charbu athai ta avelo, chingchek athai ta avelo. Dak sitame ahoklo Karbi Anglong CEM sir ahin pensi nangkapinkhatlo, longle phelang bisar kedar ahemphu ke rong asar helo pulo, lasi longle phelang chelang nangpo pulo. Lasi non border area, non solar project keklemji adim pusitame hadak rong asar atum chepathek longle pusi birta long. Haladak abang ke sorkari borgmura atumsi chepathekdun pusi nelitum karjulong, lasi labang ke chokchedetji aron ateng pen damdedetlo. Athe sorkari borgmura pulote lake DC amonit. Lasi latum abang ke longle phelang kacheraikomji mate rong rup kachokim atum ke kali. Ahok ahak rong rup kachokim atum longle phelang ahemphu abang ke rong asar helo. Lasi rong asar atum aphan arjuponsi la klem pameka pon si kemeji pusi nelitum abang ke akethe keding atum aphan kachiningri pon padolo. Pirthe along bochidunji aphan le putangte iri keng kimi abang kenangsotlo. Jongsi iri keng nanghenedundak mate tekok tikidet le putangte lapuson akesung ke labangso pirthe along ke bochidunji aphan ke isi ningduk meme alam binonglo. Lasonsi Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi CCI Kori Dillai Parbat Mini lapen ke Stone adung hetlong kedo Ram Terang arong amekar Budho Teron lapen ke Sangpi Helen Timungpi atum asopo Deva Teron labangso pirthe nanghache pen ke tekok tiki keso kacholonglok ajok pensi pini anta labangso keso pen jok un-edetlo. Deva Teron abang tekok tikidet puvoiphit sitame lo kacharli anat aning hangpik ajok pensi CCI Kori LP School along pensi ingdeng phon ke charlidunlo. Bonsitame kangtui angdeng an kacharlidunji aphan varsai kedet ajok pensi lo kacharli sitame ingtonpon nangkoklo. Deva Teron penang aningkan an abang ke ningkan 20 an nangchoktanglo. Deva Teron bihek pen labangso keso kacholong pen konglong thai karkum pen lok pensi lapu-an aningkan abang ke padam nangbomlo. Bonsitame Deva Teron abang lapu-an aningkan kesung pen nangchechakdet puvoiphit sitame pini anta sorkar atum pen thangnat kerap pajir, sorkar atum pen thangnat kepajir, sorkar atum pen thangnat kerap kepajir avelang. Lasi komane aning keme pen kanghon kangjinso pen Deva Teron aphan kerap pajirdunji le putangte Deva Teron kedam kevang kejoi muchotji aphan wheelchair pen cheklok kaprek prek kerap kepajirdunji aphansi Deva Teron asarpi pen chiningri pon. Hidipi pen Sarpin Puriso, Karbi Longri Abirta. Neli men he Deva Teron. Deva Teron. Ladak ke, nangli rong amen ke? Neli rong arong men ke Terang arong. Terang arong. Ram Terang arong. Ram Terang. Kedo si mane sisai ma dokok le he alam. Aphrang pen ma dak si duk ma rong abang ke chiramdedet. Chiramdedet la. Nangli pai, nangli po amen ke? Neli pai amen he Helen Timung po. Timungpi pu ba. Okay. Anke neli po amen ke Budho Teron po. Tangte nangli la labangso kelong lok ke nang koson pensi kelonglo, mane bihek pensi kelong ma, mate koson lo la? Mane keng ne son longlok mane ho. Ne kajonom ahut lo he, lamang ke. Kajonom ahut pensi lo. Oh, lason cheplang det. Tangte nang school dun ma? Oh, dun, school dun. Class ko-an si charli ne? Class ko-an pen mane class 5 an lelo seta. Konat school le dun ke? Dak Sisai Kuari, Kolal LP School ko. Oh. Tangte ke nahok le dam sitame non kethe an abang ke lapu nangli methang si chebor-ibom lo dei. Oh, lapulo. Jirpo jirpi atum along jui dengji pu seta lapusi dunbom, yanbomlo. Tangte la, non ason hala poka ali along la mate longle along lapu nangli keng kachethurpon ke, so-ang et ave ma, ame so-ang et mane, adot detlo dam-ong ma hedi. Adot detlo. To tangte. Neli arta he. Neli arta non si 23 karaning la. Komane pen lapuson ning keme pen nangkerap kevang lapuson dolo ma? Avelang non ko ke. Aho bihek pensi lason kelonglo ke dei? Kalanglo, bihek penlo. Te labangso arong abang kopi arong ne ho? Dak abang ke Sisai, Sisai Kuari. Sisai Kuari adung lo dei? Oh, adung lo. Tola rai. Arong abang ke Ram Terang arong pulo he, tami non ladak dobom la. Bang ho kesar aho dak si kam klem pu ma si dak do, ma si dak do, pu dobom he. Tangte lake kaita la, kaita lapusi kedam damlo ma lake? Lapusi damlo. Bihek pen ta lapu, amatsi pusi dambomlo. Oh. Mane kethe keding atum ladak nangkehumri ason ta avelang bo? Oh, avelang. Humri abang avelang non ko. Kerap kepajir ta ave pen lang jadi. Ave pen la, ave pen la. Oh, tangte kethe keding aphan nangli pi puji, chuning puji. Oh, kethe keding aphan, lapulo. Ihon abang do pulote. Matha abang do pulote labang me cholo he. Ihon abang. West Karbi Anglong sitame Congress ajakong ansi pangtang ponthuji aphan lapen non kevangji MLA kilik along sitame BJP aphan parem ponthusi Congress atum kechephai pon thekji aphan West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen saideng ponbomlo. Kedamtang Chiti niphai 11 arni pensi lakhai si Amreng MC constituency keparlo pon angkang along pensi tour program ajamek pangcheng ponsi kedamtang Chiti niphai 24 arni Rongkhang MC constituency angkang along tour program ajamek pedo ponthulo. Labangso tour program along pen sitame Congress along klembangphu bangphi atum Congress aphan ko-ansi sai keklem pibom lang ma lapen ke Congress aphan ko-ansi sai keklem pibom lang ma pu pen chenglok Congress party aphan ansose pangtang ponthuji aphan chetham chemum pon. Labangso tour program along alohi amen pen West Karbi Anglong District Congress Committee dun amaiphu Chandra Pator, Kanchanbang Hemari Kro, Amlong Rongpi, Tenzing Terang lapen kaprek kaprek Congress along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. আহি থকা 2026ত আমাৰ যিবিলাক কমিটি ইনএক্টিভ হৈ আছে, সেইবিলাক এক্টিভ কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰগ্ৰামবিলাক লৈছোঁ। যোৱা 19 তাৰিখৰ পৰা 28 তাৰিখে আমাৰ শেষ হ'ব। আজি এইটো পঞ্চম দিন, 5 নম্বৰ এইটো ৰংখাঙত আমি কৰিছোঁ। মণ্ডল কংগ্ৰেছ, মহিলা মণ্ডল, ইউথ মণ্ডল, এইবিলাক সজাগতা কৰিবৰ কাৰণে, ষ্ট্ৰং কৰিবৰ কাৰণে 26ত আমি ইলেকশ্যনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ দলে যাতে ভাল ৰিজাল্ট কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি এটা ভাল পদক্ষেপ লৈছোঁ আৰু ৰাইজক এটা ষ্ট্ৰং আনিবৰ কাৰণে এইটো ব্যৱস্থা আজি লোৱা হৈছে। এতিয়া ৰেডি হৈছোঁ। আজি ৰংখাং সমষ্টি হিচাপে প্ৰথম আজি সোমাইছোঁ ইয়াতে। কালি আমি বিথুঙত কৰিম, তেনেকৈ আমি এইফালে যিমানবিলাক সমষ্টি আছে আমি কৰিম। এইফালেদি আমৰি আমি সমষ্টিটো যোৱাকালি শেষ কৰিছোঁ চচেঙত। সেইকাৰণে পাছৰ পৰৱৰ্তী কিমান ষ্ট্ৰং হ'ব এইবিলাক আপোনালোকে দেখা পাব। এতিয়া ৰাইজে ডেভেলপমেণ্টটো নেদেখাৰ কাৰণত এতিয়া বিজেপিসকলে কংগ্ৰেছত আহিছে আৰু এপিএইচএলচিবিলাকো দেখিছে যে আহি থকাৰ দিনত যদি বিজেপিক মানে পৰাভূত কৰিব লাগে, তেনেহ'লে কংগ্ৰেছৰ লগত এপিএইচএলচি সমানে সমানে তেওঁলোকে কাম কৰিব বুলি কথা দিছে। আৰু যাৰ কাৰণে নেকি যোৱা 22 তাৰিখত এপিএইচএলচি ল'ৰা আৰু বিজেপিৰ ল'ৰাই 22 জন ইতিমধ্যে কংগ্ৰেছত যোগদান কৰিছে। এইবিলাকে প্ৰমাণ হৈছে। আৰু যোৱাকালি চিংথঙতো, চচেং আৰু চিংথঙত আমি দেখিছোঁ যথেষ্ট এপিএইচএলচি ল'ৰাৰ, বিজেপি ল'ৰা কংগ্ৰেছৰ লগত কাম কৰিবলৈ কাৰণে তেওঁলোকে আগ্ৰহী প্ৰকাশ হৈছে। দেখা পাই আমি দেখিছোঁ আগন্তুক নিৰ্বাচনত 26ত যে কংগ্ৰেছে ভাল ৰিজাল্ট কৰিব, আমৰি আৰু মানে আপোনাৰ ৰংখাঙত, এইটো মানে স্পষ্ট হৈছে। Karbi Anglong along solar project nangkeselamji pu pen longle pangthek pondet pen aphi ke non malom phi hur chudur asonsi thek ponlonglo. Labangso solar project keselamji pu longle kedunvekji atum sitame kephere sudo tanglo. Labangso solar project keselamji pu longle kejongponvek adim ahokpet alam kechiniji aphan pusi kedamtang Chiti niphai 24 arni Karbi Anglong Land Protection Gaonbura lapen ke land owner atum pen Karbi Anglong DC aphan pinpur somi pe pajirdam. Upper Hatoka Balijan Langtuk Kramsa arong, Longpu Kiling arong, Bonglong Terang arong, Kania Hanse arong, Men Tisso arong, Miji Kro arong, Sem Teron arong, Sarpu Terang arong, Teke Ingti arong, Langbirik Rongpi arong, Ronghemphu Ingti arong pen danglok pangrumpet pen rong 23 ahavar angkang alongle pangrumpet pen chiri 19,000 apharman longle kesi longle kekondunvek arat atum pen semi APDCL atum aphan batai batai chingki chingvai pondet aphi semi Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong keja atum kopi apotsi longle kekondunvek arong amen abangke paklang ponpedetlo pusi solar project kepirupon paphri papra rong throksi amensi paklang pon rong aputhak alanglitum pen ning angsamsi paklang pon. Lapen longle anam mate compensation semi chiri isi along lakh isi ra throksi kep pichotji along semi alanglitum pen semi ning angsamsi semi paklang ponthu. Lapen kevang selang arni sai jokji liputangte alanglitum pen semi arhing tangrak pen chesong asai semi dengpon nangkok pu pusi pherangke thengno semi ningje pon. Tok ponlo thekar paper along. Lapen ke ador abang ta 1,75,000 pusi tok pon chiri isi pen. Lasi nelitum abang ke ining kangsamsi ajoksi ladak kevanglo, lapen ke labangso ateng pen ke haladak arat atum akan ahok thepikji. Athe labangso nangchepakengnoi pu alo nangpaklanglo, te boiphis ame nelitum aphan komat amensi kedun ma kedunde ma nelitum aphan aphai nangpaklangklelang pini arni an. Nelitum aphan nangpaklangklepin pen le kosonsi, aphai nangpaklangklepin pen le kosonsi nelitum chepachok ba correction kachipi thekpo. Pang labangso solar project kapurivek abang ke rong 21 doji. Ladak angbong pen non la media along apaklang pon. Arnisi la thekar along kapaklang pon, nelitum kelong niphai 20 arni kelong laso paper along paklang pon ke rong throksi vet. La rong throksi angbong ke lahai hanlo, Lahorijan, lake map along ta langdam moi, hala Google Map along ta Lahorijan angkang ke purisi purire. Lapen dothulang Nahorjan, Nahorjan ta purisi purire. Lasi lason do Longkathar, Khatkhati, lahaihui arong halo. Lapen de keklang pon thuthedet abang ke ahokpet la solar project kapurivek alongle. Arong amen lahai halo, Bonglong Terang, Men Tisso, lake heart of the project affected area lo lake. Angbongsi dolo. Angbongsi dolo ekdom, aning koiso alonglo. Aphu ta kalilo, akeng ta kalilo, lake aning koiso alonglo. Jongsi pen ke la rong ni vet chot ta kali, Bonglong Terang, Men Tisso, Sam Teron, Langbirik Rongpi, lason thakthaksi Sarpo Terang, Kania Hanse arong aphan chithan damlote lake arong amatsi pondetlo, haladak arong arat atum ke kedoji athai si kavelo. Hala amen abang ke? Sitame amen abang ke klang ponpedetlo. Arong amen abang paklang pedet. Arong amen abang ke nangpaklang pi ponpedetlo. Nelitum Karbi Anglong CEM sir akehai Tuliram Ronghang aphan tame nelitum choningri damlo je labangso Kania Hanse arong ke fully affected lo. Arong amatsi pon planglo, lasi latum aphan konane adim langpisi alanglitum aphan kacheterek adim sikdang pinai pada nelitum kachoningri padolo. Tokji. Rong 14 atum abangke laso ador ateng pute chikron jakke. Athe nelitum damtang arni pen sitame CEM along memorandum along sitame batang nilo kepitang halaso la. Nelitum kepitang ateng along ateng pulote chiri isi 39 lakhs lasi. Nelitum ke 1.75 lakhs mang nelitum ke lasi. Hala nelitum kepi ador ateng nelitum ke longvek nangpo. Si, nelitum pusin nang. Lapen ako isi bito solang, jitu rong throksi vet, kadokave rong 21 pen rong throksi vet paklang. Lasi laso along abangke ala kadokave rong ta paklang, lap le tek abangke nelitum ta kachesong mang ngetonte. Lapen dothulang. Jongsi ahokpet la rong 16 andar alongsi ahok ahak compensation nangpivekpo. Sitame rong 16 andar pensi compensation achodeng do nangji. Rong throksi. Sorry, rong throksi andar si compensation achodeng do nangpo. Ladak netum gaonbura do, arong asar do, sarthe do, la netum arong asar. Mo pen neli mention ponlo, Bonglong Terang, jitu la heart Revenue village. Heart affected arong, lahai arong asar atum jongsi methang aridak kachipidun pen compensation kachodengdun longle pulote la nelitum rong 14 arat atum ke kroi thekthe lapen ke badu akether kehap setame nelitum ke kunu poidhe kroi thekthe lapen nelitum ke khang thipji amur amat masi haladak ke project amen pu masi nangbi longle pusi nelitum labangso rong krephli arat atum ingtangkring pen chesong pon thuji pusi nanglitum athengno lam nangjai dunlo. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.